Мен анаман, мен қорғаушыман. Мен бұл әлемнің қорғаушысыман. Құяш енді бізді сүймейді, ол күйді һәм жарыланды. Инсан әлемді улады, һәм әлем бізді өзгертті. Мен азырақ жасайман, менің дем алуым ауырласты. Мен шор су ішіп атырман, ітімал бұл менің көз жасларым. Ох, адамзат, жоруңызды кемінде бір азырақ тоқтатың, һәм мен хақымда ойлап көрің.